büyük bir hızla yani ses hızından daha yüksek bir hızla atıyoruz, havayı atıyorsunuz demektir. Bundan amaç da solunum yollarında biriken ve size bir faydası olmadığı gibi zarar olabilecek salgıları varsa işte mikropları, tozları, bakterileri, virüsleri dışarı atabilmek. Yani öksürük aslında güzel iyileştiren bir şey değil mi atmak? Bu solunum yollarında biriken salgı, mesela bazı hastalıklar var ki bu koah gibi veya bazı astımlar gibi. Bunlarda çok balgam oluyor ve bu yapışkan, koyu oluyor ve hastanın bunu atması zor olabiliyor. İşte bu öksürükten maksat onu o hızlı akımla dışarıya atması ve hastanın rahatlamasını sağlamak.